El Media and Production House a hin pen Karbi Anglong Tourism aphuthak thi hek pen kabonda pon arjanso paper plane pu paklang pon ik etlo labangso arjanso kabonda pon ke jesemet Karbi Anglong arlo kijui ke lang meme jutang jubat kang thirjir kang choklim ke dokethak longri longpat langroi langjing ke lang pen inning kang samto aphuthak si thi hek pen pir the adang labangso ki do ke pache thang la pen ke pali dunji aphansi peklang pon lo Kadu kawe Karbi Anglong la pen angtan pen kewang nang kijui aluhi atoma phanje semet Karbi Anglong along kewang pen ladak kijui kelang mi ning kang sam la pen ning karong ason kedo ansetame angtan an pacheta pon thuji aphan phapon lo la pen kaching hon solang do Karbi ara atoma phan sitame angtan pen kewang nang kijui aluhi atoma phan sitame ninga klong pen deng pon lo nang labang solong ilitum ajutang jubat sitame cherai kom dun lo nang ilitum ajutang jubat la pen ang theke kedam tang aphurun pen setami ingtherbet pini anta ingther o lapen kiwang jilang aphurun an setami kai kita ingther jersey dochi wang ignon Karbi Anglong along rialong kengkam chejor lonang sengkang sam kerengni ahawar North East India long Concept and Directions Tiri Singna Concept Development Consultant Dr. Nathan Gitonka Video by El Media and Production House DOP Vibhav Nirmalkar Creative Director Subham Pawar Hospitality and Location Partner Karbi Anglong Tourism Taralangso Karbi People's Hall Kaddu Kawe Kelang Chari Ponlake EM Retacing Hilapen Team Tourism News Desk Report Karbi Anglong Live Birta keme Hirjir ke toklapen ke hiraning ke hang atoma phan isi birta keme EPLM pacha nang puma thapen Karbi Anglong Tourism Department pen patir pi ponsi kibang ji there cheklo ni phai khri ECR ni ke cheng sia phong hirjir ke hir kache pate jai mek padopon po bangso kache patelong ke haya bang phu bang phi atum kelong ponji anong elake ke cheng si bangke suri thong kep lapen first runners up bangke suring koi second runners up bangke suri kep Nalito may hirjir ke deng ponjir ni lake there ni phai isi pen ni phai troxy an lapen ke tok nang je hirjira thepi lake botor kikor tangde nalito may hirjir ke hira video che record ra Karbi Anglong Tourism Department official WhatsApp number 9387581012 along lo ignon angton ben kachini ji aphan 936549246 lapen 936518931 along home rignon